Bon bini na Tropical Bottling Company. Awe nos ta bay sera boso conoci cu nos tremendo team di Quality Assurance. Nan tin un trabou super importante y nan trabou ta pa sigura cu nos productonan local ta e mihor calidad prome cu nan sali riba caya pa nos disfruta di nan. Na comienso tur cada e awa cu ta bini fe web tin cu pasa e procedura di e filtersnan. Nos tin un chlorination system cu ta store e awa. E ta wordo dosifica cu cloro. Despues di esey e ta pasa door di e sand filter. Di e sand filter e ta pasa door di e carbon filternan y despues door di e ultraviolet lights y esey ta wordo usa den e brew line pa traha e cerbesnan y e ta pasa te otro proceso, ta pasa bay pa bottle water cu ta pa Coca Cola. E principio cu nos tin cu analisa di ora cu e awa drenta di web nos tin cu coy sample di shete ora mainta djesunor cu tres or di atardi nos tin cu coy sample di cada station dus nos tin cu coy for di e e rough water cu ta drenta di web nos tin cu coy di sand filter nos tin cu coy di after carbon filter y nos tin cu coy di UV. E UV tambe ta importante con e flow ta y e cuanto luz e intensidad di e luz ta. Tur esei ta wòrdu kontrolá on daily basis. Dus djaluna, djamar, djarason, djabièrnè, djaweps i djabièrnè i si tin produkshon djasabra, djasabra tambe. Mi kolega ta bai abou, mi lab technician ta bai abou, e ta bai kohe sample di e final bright beer tank i despues di ariba e ta bin ariba ku nel. E sample ei a wòrdu filtrá kaba, e ta kla pa wòrdu gebottled den sea den bòter, den kek òf den bleki. Ora e bin ariba ku nel e tin ku digase. Dus e tin ku hasiel e varios biaha pasobra si CO dos keda den djele e mashin ki ta un tiki sensitive e haña un tiki CO dos e no ta midi korekto e ora. Dus despues ke kaba di digase e ta pasa dor di e filter i esei e ta pone den e vessel anto hink'e den e mashin. Ora ke e mashin ta bai e ta duna bo e reading di alkohòl kuantu e tin aden, e ta duna bo e density i e ta duna bo e apparent extract. Keseinan nos tin ku wak si tur kos ta ok ku e serbes. Si un di esakinan no ta kuadra, nos tin ku retest òf nos tin ku yama e brewmaster bisando ku lo tin algu ku no ta kuadra. Which esei no sa pasa. Nos tin un beer data analyst ku ta tuma tur e resultadonan, e ta prosesá nan digitalmente. Di ora ku e mai e pilsen maltnan drenta e ta log nan y di tur produccion, dus di tur e brew cu a wordo usa, di tur e hectoliternan cu a wordo crea pa usa, tur e materialnan cu a wordo usa e tin nan documenta digitalmente. Y tambe nos ta controla e inocuidad y e calidad di e producto cu e controlnan microbiologico. Esey e ta envolvi desde e aguanan di entrada, nos ta haci un control microbiologico di agua di proceso pa nos asegura cu e calidad di e producto lo ta ok. Tambe nos ta haci microbiologia di e yeast, e yeast cu nos ta bay usa pa e fermentacion di e cerbes, aynan nos e agua, yeast, despues nos ta sigui cu un control microbiologico di tur e tankinan cu nan ta den fermentacion. Ora nan ta yega den un estado di storage, tambe nos ta tuma samplenan pa nos verifica cu nan no tin niun contaminacion. Tambe den e final beer tanks, tambe nos ta haci un control, ora nan ta caba e filtracionnan, tambe nos tuma muestra microbiologico di tur e tankinan pa nos verifica cu nan ta den un estado aceptable. Si no de alguna forma no nan no ta cumpli cu e calidad, nan no lo sali den produccion. Tambe nos ta haci un den e produccion mes, nos ta haci un control microbiologico di producto final, producto antes de entrar al filler y despues cu ta sali ya den e pasteurizer. Pasobra nos tin un pasteurizer pa e control di di microbiologico tambe di e cerbes. Nos tin auditornan interno cu nan ta sali riba caya check tur e oulenan den hotelnan, den supermercado. Nan ta controla si er cerbes ta wordo ofreci e clientenan den un forma corecto. Nos ta tuma samples di awa, nos ta tuma sample di cerbes tambe pa garantisa cu e inocuidad di e producto lo ta aceptable pa consumo. Tambe di e keknan cu nos ta produci akinan, tambe den planta, e keknan cu lo sali riba caya, tambe nos ta controla manera nan ta wordo produci, tambe nan ta lleva un control microbiologico. Si en caso no ta cumpli, tampoco nan ta sali riba caya. Esaki ta e team cu ta make sure cu e calidad di cada un di nos productonan ta top notch. Awor bo ta comprende un tiki di full e proceso y dedicacion cu ta bay den esaki. Masha danki na nos team di quality di Tropical Bottling Company.